Azul fell-awen. Abrid-agi ad d-xedmeɣ Ṭaleb Rabaḥ, deg i s-iqqar ad yili Rebbi d mmi. Donc, accordage standard, ça devrait suffire. Allez, c'est parti. Ad nɛawed déjà wagi amezwaru-agi-nni. C'est plus facile ma ad tt-nkupi en petits morceaux. Donc, tettkemmil sagi. Pardon. Encore une fois. Voilà, acka rapide ad teffeɣ akka. Allez, ad nkemmel. Voilà, nuɣal-d ar refrain-nni amezwaru. Voilà. Acu dagi, je suis vraiment pas sûr, hein, xaṭer lukan ad tt-id-xedmeɣ ar dagi, yetteffeɣ-d amek akkenni. Donc, iwala Rebbi ar lkalṭun-agi yetteffeɣ bien ma ad nali s wadda, sikkit mliḥ. Voilà, ar dagi yetteffeɣ. Ar dagi ur d-teffeɣ ara bien. Ar dagi, ça va, cwiya, iwala Rebbi. Voilà, iwala Rebbi ar dagi yetteffeɣ bien. Voilà, donc, dagi ttnadiɣ nekkini, donc. Après, ad d-uɣaleḍ ar dagi toujours. Ma ad nali kan s wadda ad nruḥ ar wagi. Ad nuɣal ar dagi. Ar dagi ad nuɣal deuxième fois. Même chose daɣ dagi. Voilà, un peu pareil, un peu pareil. Je suis désolé, dagi sinon ad yis. Allez, si ad tebɛem nniḍen ad twalim un peu pareil. On va regarder. Voilà, regardez, bon courage.